Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Perkenalkan, di sini saya Rahmatul Azizah Zaituni dari kelas PAII. Di sini saya akan membuat video yang berisi pembacaan bab 7 dari kitab Adabul Alim wal Muta'alim. Video ini ditujukan untuk memenuhi tugas ujian tengah semester mata kuliah Etika Profesi Guru Pendidikan Agama Islam yang diampu oleh Bapak Aris Mahmudi. Baik, langsung saja kita mulai. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'du khususan ila ma'ala kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'na bi umurihi fid dharain. Amin. Al-babus sabi'u. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu utawi bab as-sabi'u kang kaping 7 apa bab. Di sini saya akan membacakan bab ke-7. Bab ke-7 ini tentang apa? Fi adabil alimi iku tetep ing dalem nerangake pira-pira tata kramane wong alim, ma'atala midatihi ing dalem sertane santrine wong alim, wa fihi lan iku tetep ing dalem bab iki arba'ata asyara utawi 14 nau'an apane maceme minal adabi saking pira-pira tata krama. Nah, bab ke-7 ini membahas mengenai tata krama seorang guru bersama muridnya. Nah, dalam bab ini dijelaskan ada 14 macam budi pekerti seorang guru terhadap murid-muridnya. Nah, apa saja? Yang pertama itu al-awalu utawi kang awal atau yang pertama iku ayaksida yen to bertujuan sapa alim kita limihim kelawan ngulang santri atau ngulang murid wa tahdhibihim lan didik santri wajahallahi ing ridhone Gusti Allah taala kang maha luhur sapa Allah. Jadi yang pertama, pendidik itu hendaknya mengajar dan mendidik para pelajar demi tujuan meraih ridho Allah. Jadi tujuan yang pertama itu adalah untuk mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Wa nasrul ilmi lan nyebarake ilmu wa ihya asyari lan ngurip-nguripi syarak atau menghidupkan agama. Wa dawami zuhuril haqqi lan nglanggengno perkara bener. Jadi kemudian setelah mencari ridhonya Allah, niatnya kemudian juga untuk menyebarkan ilmu. Wa humulal batili lan mendem perkara kang batil, wa dawama khairal ummati lan nglanggenge baguse umat bikasrati ulama iha kelawan akehe ulama umat, wa tina masawabihim lan golek ganjarane alim, wa tahsila thawabiman lan ngasilake ganjarane wong yantahi kang tutup ilaihi maring man ilmuhum ilmune santri min ba'dihim saking sause santri wa barakata du'aihim lan golek barokahe doane santri lahu maring kiai atau maring alim wa tarhumahum lan barokahe jalukake rahmate para santri alaihi ing atase kiai wa duhulahu lan mlebune kiai visa hilatil ilmi ing dalem mata rantainya suatu ilmu baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalem antarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bainahum lan ing dalem antarane para santri wa'addahu lan nganggep kiai fi jumlati mubalighi ing dalem fi jumlati mubalighi wahyillahi ta'ala di antara ing dalem antarane para penyampai orang-orang mubalik yang menyampaikan wahyunya Allah wa ahkamihi lan pira-pira hukume Allah ila khalqihi maring makhluke Allah.
Jadi di sini dijelaskan bahwa ketika suatu daerah itu banyak ulamanya, maka daerah itu termasuk daerah yang baik, dan juga sebaliknya ketika suatu daerah itu sedikit ulamanya, maka daerah itu daerah yang kurang baik gitu. Semakin banyak alim ulama di dalam suatu daerah, maka daerah itu termasuk daerah yang baik. Kemudian salah satu tujuan untuk mengajar itu juga adalah untuk menghasilkan santri yang paham ilmu. Kemudian santri ini akan mengajarkan kepada santrinya lagi, menurun terus, jadi akan terus mendapatkan ganjaran dari santrinya, santri yang ia ajarkan. Kemudian di sini juga dijelaskan bahwa ketika kita menjadi murid, maka kita sebaiknya banyak-banyak untuk mendoakan guru kita, mendoakan kebaikan untuk guru kita. Kemudian di sini salah satu kebaikan yang kita dapatkan ketika kita mengajar, kita juga akan masuk di golongan mata rantai ilmu yang sanadnya itu bisa sampai ke Rasulullah SAW. Jadi kan ilmu itu awalnya dari Allah, kemudian disampaikan melalui Nabi, kemudian turun ke sahabat, turun ke tabi'in, dan juga ulama, terus sampai akhirnya sekarang kalau kita mengajar nanti akan turun ke murid-murid yang kita ajar. Kalau saya bacakan dari terjemahnya, jadi di sini yang pertama, pendidik itu hendaknya mengajar dan mendidik para pelajar demi tujuan meraih ridho Allah. Yang pertama, kemudian menyebarkan ilmu, menghidupkan syariat, terus-menerus menegakkan kebenaran dan meredam kebatilan, melanggengkan kebaikan umat Islam dengan banyaknya ulama, kemudian memperoleh bagian pahala dari para pelajar dan generasi berikutnya yang belajar kepada para pelajar tersebut, kemudian mendapat barokah doa dan kasih sayang para pelajar kepadanya, dan masuk ke dalam mata rantai ilmu yang menjembatani antara Rasulullah dengan para pelajar tersebut, seperti yang sudah saya jelaskan tadi. Kemudian serta dinilai sebagai bagian dari golongan penyampai wahyu dan hukum-hukum Allah kepada makhluknya. Kemudian kita lanjut, fa inna ta'limal ilmi, moko sak temene ngajar ilmu, min ahami umurid dini, saking piro-piro pentingnya perkara agama, wa a'la darajatil mukminina, lan dhuwure piro-piro derajate wong mukmin. Qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha sak temene Allah ta'ala kang maha luhur sapa Allah, wa malaikatahu lan piro-piro malaikate Allah, wa ahlas samawati lan penduduk langit, wal ardi lan penduduk bumi, hatta namlati sehingga semut, fi juhriha kang tetep ing dalem lubang semut, yusalluna padha paring rahmat kabeh, atau paring rahmat tu memintakan ampun atau njaluk ngapura, ala muallimin nasi ing atase wong kang ngulang, ing atase menungso, al khaira ing kebagusan, wal amruka lan demi yakti utawi umure sira. Nah ini pakai lam sumpah ya. Kemudian mahadza ora ono utawi iki njaluk ngapura illa nasibun kejaba bagian, jasimun kang agung apa nasib, wa anna nailahu lan sak temene merkoleh nasibun jasimun iku lafauzun, sungguh merupakan suatu kemenangan, suatu kebahagiaan, azimun kang agung apa fauz. Kemudian di sini dilanjutkan dengan doa, Allahumma ya Allah, la tamna'na, mugi ora nyegah sapa jenengan na ing kita ayal ilmi saking ilmu, bima kelawan perkara, bimani'in kelawan suatu mania itu pencegah, wala ta'akna lan muga-muga ora ngaling-alingi sapa jenengan na ing kita anhu saking ilmu, bi'alikin kelawan perkara kang ngalangi, wa na'udzu lan berlindung sapa kita bika kelawan panjenengan, min kuwati'ihi saking pira-pira perkara kang mutusake ilmu, wa mukaddiratihi lan saking pira-pira perkara sing mengeruhkan atau membutekkan ilmu, wa mujibi hirmanihi lan saking perkara kang netepake terhalangnya ilmu,
wafawatihi lan lupute ilmu. Jadi ini adalah doa. Jadi setelah membaca ini kita bisa membaca amin bersama-sama. Nah, untuk terjemahnya di sini saya bacakan, sesungguhnya mengajarkan ilmu itu termasuk perkara keagamaan yang paling penting dan derajat kaum mukminin yang paling tinggi. Seperti sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Innallaha malaikatahu ila akhirih, yang artinya sesungguhnya Allah, para malaikat, penghuni langit dan bumi, bahkan semut di lubangnya, memberi rahmat yang agung, memintakan ampunan dan mendoakan orang yang mengajarkan kebaikan kepada manusia. Sungguh yang demikian ini adalah bagian yang besar dan meraihnya adalah suatu keberuntungan yang agung. Ya Allah, nah ini arti dari doa yang tadi. Ya Allah, mohon jangan Engkau halangi aku dari ilmu dengan penghalang apapun. Mohon jangan Engkau rintangi aku dari ilmu dengan rintangan apapun. Kami memohon perlindungan kepadamu dari perkara-perkara yang memutuskan ilmu, mengotorinya, menghalanginya maupun menghilangkannya. Amin ya. Amin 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 ya rabbal alamin. Itu bagian yang fasal pertama. Kemudian kita masuk ke fasal yang kedua, wasani utawi kang kaping pindho iku alla yamtani'a yen to ora nolak sapa guru atau sapa alim anta alimi thalibi saking ngulang santri atau ngulang murid li adami khulusi niyatihi krana ora ana tuluse niate guru. Jadi di sini jangan sampai seorang alim atau seorang guru itu tidak mau mengajar ilmunya dengan alasan kita merasa belum ikhlas dalam mengajar. Itu juga harus dihindari. Fa inna husnan niyati, maka sak temene bagus niat iku marjuun, bisa diarep-arep bi barokatil ilmi, kelawan barokahe ilmu. Qala dawuh ba'dus salafi, sapa sebagiane para ulama salaf, tolabna ngaji sapa kita al ilma ing ilmu liwairillahi krana liyane Gusti Allah, fa aba maka nolak al ilmu apa ilmu an yakuna ing yen ana apa ilmu alallahi iku kejaba krana Allah. Lila den ucapake maknahu utawi maknane dawuhe ba'dus salaf yang tadi, fakana maka iku ana akibatuhu akibate apa akibate ilmu ansara yen dadi apa ilmu iku lillahi tetep krana Allah. Wali anna ikhlasun niyati lan krana sak temene ikhlas niat law syirta lamun den syaratake fi ta'limil mubtadiina ing dalem ngulang pira-pira wong sing ngawiti sinau ma'a usrihi saking angele ikhlasun niat ala kathirin ing ngatasi mayoritas minhum saking mubtadiin. La'adha moko pasti mendatangkan dalika apa mengkono-mengkono ikhlas niat ila tafwitil ilmi maring ngepatno ilmu ala kathirin ing atase wong akeh minan nasi saking manusa. Walakinnal alima, tetapi ne wong kang alim iku yuharidu mendorong sapa alim al mubtadi'a ing wong kang ngawiti ngaji ala husnin niyati ing atase bagus niat bitadrijin kelawan apa ya ini, kelawan graduan, qaulan kelawan ucapan, wa fi'lan lan perbuatan. Wa yu'arifuhu lan aweh weruh sapa guru hu ing murid annahu ing sak temene murid di barokati husnin niyati kelawan barokahe niat sing bagus iku yana lu bakal merkoleh sapa santri arujbata ing derajat al-aliyata kang dhuwur apa derajat minal ilmi saking ilmu wal amali lan amal. Wa faidit ta'ifi lan anugerah yang berupa lembutnya ilmu tadi, wa anwa'il hikami lan macem-maceme hikmah, wa tanwiril qalbi lan dadi padange ati, wan syirahis sadri lan jembare dodo, wa isobatil haqqi lan ngepasi perkara sing bener, wa husnil hali lan baguse tingkah,
wat tasydidi lan bener-bener fil maqali ing dalam ucapan wa uluwid darajati lan luhur derajat yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Jadi di sini dari yang sudah saya baca tadi ada penjelasan bahwa seperti yang sudah saya jelaskan tadi, jadi jangan sampai kita sebagai orang yang misalnya alim atau mengetahui sesuatu itu tidak mau menyebarkan atau mengajarkan ilmu kita karena kita merasa kita belum ikhlas. Sedangkan ikhlas itu bisa dibiasakan gitu. Pokok kita berangkat aja mengajar, mengaji, kemudian walaupun awalnya kita itu mungkin belum merasa bisa ikhlas, nanti lama-lama juga bisa ikhlas gitu. Karena ya itu tadi, ikhlas itu muncul karena terbiasa. Seperti orang yang bersedekah. Kalau misalnya orang menunda-nunda terus sedekahnya, dia menunggu sampai dia merasa ikhlas, itu juga dia gak bakal sedekah. Sedangkan kalau dia misalnya membiasakan sedekah, nanti insya Allah lama-kelamaan ia bisa merasa ikhlas untuk bersedekah, seperti itu. Kemudian kalau misalnya ikhlas itu disyaratkan bagi orang yang belum pernah mengajar, di awal mengajar dia harus ikhlas, itu pasti juga akan susah karena memang dia belum ada pengalaman, jadi susah gitu. Karena ya kembali lagi, ikhlas itu bisa dengan terbiasa. Kemudian lanjut, wa yurghibuhu lan dorong sapa guru hu ing murid fi ilmi ing dalam ilmi wa talabihi lan golek ilmu fi aktsaril awqati ing dalam akeh-akeh waktu bidzikri ma kelawan nyebut perkara ta'adda kang wis nyediaaken sapa Allah Ta'ala kang maha luhur sapa Allah lil ulama maring pira-pira ulama min manazilil karomati saking pira-pira derajat yang mulia. Fa innahum maka sak temene para ulama warasatul anbiya'i pewarise pira-pira nabi ala manabira ing atase pira-pira mimbar min nurin saking cahaya yawiduhum padha kepengin hum ing ulama al anbiya'u sapa pira-pira nabi wa syuhada ulan pira-pira wong kang mati syahid wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono madkur mimma nyatane barang waroda kang teko apa ma fi fadlil ilmi ing dalem keutamaane ilmu wal ulama ilan pira-pira ulama minal ayati saking pira-pira ayat wal akhbari lan pira-pira hadis wal athari lan athar wal asy'ari lan syair. Waqat dakartu lan teman-teman wis nyebut sapa ingsun ing ba'da dzalika ing sebagiane mengkono-mengkono madkur fil babi ing dalem bab al awali kang awal seperti yang sudah disebutkan di bab yang pertama tadi. Wa yurghibu lan dorong sapa alim hu ing murid ma'adzalika ing dalem mengkono-mengkono madkur bitadrijin kelawan bertahap. Tadi tadrij itu bertahap. Alama ing atase barang yu'inu kang nulungi apa ma ala tahsilihi ing atase ngasilake ilmu minal iktisari saking ngalap cukup alal maisuri ing atase perkara sing gampang. Waqadril kifayati lan ing atase kira-kirane kecukupan minat dunya saking perkara dunya ansu lil qalbi saking sibuke ati bitta'alluqi kelawan terpaut biha kelawan dunya wa ghalabatil fikri lan ngelindihi pikiran wa tafriqil hammi lan pisae keprihatinan bisababiha kelawan sebab dunya fa innan sirafa moko sak temene mengone ati fa innan sirafal qalbi moko sak temene mengone ati anta'allukil atma'i saking kumantil maring pira-pira ketamakan bid dunya kelawan dunya wal iktsari lan ngakeh-ngakehi minha saking dunya wa ta'assuf lan ngrasa eman ala faitiha ing atase perkara kang pot saking dunia
Ajma'u iku luweh bisa ngumpulake likol bihi maring atine santri wa arwahulan luweh ngenakno lidinihi maring agamane santri wa asyrafulan luweh mulyaake linafsihi maring awak dhewene santri wa a'la lan luweh dhuwur limakanatihi maring derajate santri wa aqallu lan luweh ngurang li khussadihi maring pira-pira wong sing hasad wa ajdaru lan luweh patut li hifdzil ilmi maring jaga ilmu wazdiyadihi lan nambah ilmu walidha lan krono iki aqalla sedikit sekali luwih titik man sapa wong nala kang merkolah sapa man minal ilmi saking ilmi nasiban kelawan bagian wafiran kang sempurna ilaman kejaba man kana kang ana sapa man fi mabadi tahsilihi ing dalam kawitane ngasilake man alama ing ngatasé perkara dakar tukang wis nyebut sapa ingsun minal faqri saking melarat wal qanaati lan qanaah wal i'radi lan berpaling an talabid dunya saking golek dunya wa ardiha lan harta benda dunia alfani kang rusak. Jadi di sini dari yang sudah saya baca tadi ada beberapa poin yang saya highlight. Jadi yang pertama itu murid ketika kita menjadi murid atau menjadi pelajar, ketika kita diberikan uang saku oleh orang tua kita berapapun itu, entah itu berapa ratus ribu seminggu gitu, kita harus menerima uang saku yang telah diberikan itu dengan bersyukur gitu. Jadi dengan mengucapkan alhamdulillah, jadi nggak banyak mengeluh gitu. Kemudian orang itu akan jarang memperoleh bagian ilmu yang sempurna jika sejak awal dia itu tidak berpaling dari hatinya, itu tidak berpaling dari dunia. Seperti yang tadi, kalau misalnya dia itu terlalu mementingkan dunianya, maka ilmu itu akan bukan berarti tidak mungkin, tapi akan susah gitu masuk ke dirinya. Karena sebagai pelajar kadang kita juga butuh yang namanya kayak tirakat dan semacamnya kayak gitu. Kalau saya bacakan terjemahnya dari yang pasal kedua ini, ketiadaan keikhlasan niat pelajar hendaknya tidak menghalangi pendidik untuk tetap mengajar pelajar, karena bagusnya niat diharapkan bisa muncul atas barokah ilmu. Sebagian ulama salaf berkata, kami menuntut ilmu karena selain Allah, maka ilmu itu menolak kecuali karena Allah semata. Jadi sebelum kita belajar, kita memang harus lebih baik untuk memurnikan niat kita untuk belajar itu apa, apakah untuk mencari ridhonya Allah atau untuk mencari pujiannya manusia. Karena ilmu itu akan lebih mudah masuk ketika kita niatkan untuk mencari ridhonya Allah begitu. Menurut satu pendapat, makna ungkapan di atas adalah bahwa pada akhirnya ilmu pasti diniatkan kepada Allah gitu. Seandainya keikhlasan niat menjadi syarat dalam pengajaran para pemula atau ta'limil mubtadiin, padahal keikhlasan niat itu sulit dilakukan oleh kebanyakan pelajar, tentu persyaratan itu menyebabkan ilmu tidak bisa dipelajari oleh banyak orang. Nah, tapi juga bukan berarti ketika kita belum merasa ikhlas maka kita nggak mau belajar, karena kembali lagi seperti yang saya jelaskan tadi, ikhlas itu bisa muncul karena kita terbiasa melakukan apa yang ingin kita merasa ikhlas di dalamnya, seperti itu. Nah, tugas guru adalah memotivasi pelajar pemula agar memperbaiki niatnya secara bertahap, baik motivasi berupa perkataan maupun perbuatan. Guru perlu menjelaskan kepada pelajar bahwa melalui barokah niat yang bagus, pelajar akan meraih derajat yang luhur, baik dalam hal ilmu, amal, berbagai macam anugerah tersembunyi, dan hikmah. Hati yang jernih dan terbuka, menetapi kebenaran, kondisi yang bagus, kebenaran perkataan, serta derajat yang luhur di akhirat nanti. Guru memotivasi pelajar agar menggemari ilmu dan gemar menuntut ilmu pada kebanyakan waktu-waktunya dengan mengingatkan apa yang dijanjikan oleh Allah bagi ulama berupa derajat-derajat kemuliaan. Sesungguhnya
Mereka adalah pewaris para nabi. Mereka akan ditempatkan di atas mimbar-mimbar dari cahaya yang diidam-idamkan oleh para nabi dan syuhada, serta keterangan tentang keutamaan ilmu dan ulama yang berasal dari ayat-ayat Al-Quran, hadis, asar, maupun syair-syair. Saya sudah menyebutkan saya di sini adalah pengarang kitabnya, yaitu Kiai Haji Hashim Asy'ari. Sebagian dari keutamaan ilmu dan ulama pada bab pertama kitab ini. Jadi tadi udah dijelaskan mengenai keutamaan-keutamaannya ilmu itu di bagian bab yang pertama. Bersamaan dengan itu, guru hendaknya memotivasi pelajar secara bertahap terkait sesuatu yang dapat membantunya. Misalnya, merasa cukup dengan duniawi yang sedikit dan sesuai kebutuhan, sehingga hati pelajar tidak sibuk bergantung pada duniawi, menguras pikiran dan terpecahnya konsentrasi sebab memikirkan duniawi. Karena sesungguhnya berpalingnya hati dari kekang ketamakan pada duniawi dan memperbanyak duniawi, serta merasa tenang dengan ketiadaan duniawi, semua itu dapat lebih memfokuskan hati pelajar, menenteramkan agamanya, memuliakan dirinya, meninggikan kedudukannya, menyedikitkan orang-orang yang iri hati kepadanya, dan lebih memudahkan untuk menghafal maupun menambah ilmu. Oleh karena itu, sedikit sekali orang yang memperoleh ilmu dengan bagian yang sempurna, kecuali orang yang pada awal pencarian ilmu menetapi sikap-sikap di atas yang tadi, mulai dari orang jadi orang yang sederhana, qanaah, menerima apa yang ada, seperti yang saya sudah jelaskan tadi mengenai misalnya uang saku kayak gitu, dan berpaling dari mencari duniawi dan harta duniawi yang fana. Kemudian kita masuk di pasal ketiga. Pasal isu utawi kang kaping 3 iku ayyuhibba yen seneng sapa alim li talibihi maring murite alim ma perkara yuhibbu sebagaimana dia senangi li nafsihi maring awak dhewe alim, kama kaya keterangan waroda kang teka apa ma fil hadithi ing dalam hadis, wayakroha lan ora seneng sapa alim lahu maring talib ma ing perkara yakrohu kang ora seneng sapa alim li nafsihi maring awak dhewe alim, wayakani lan merkolehake sapa guru bimaslihi kelawan kemaslahatan bimaslihi talibi kelawan kemaslahatane murid, wa yu'amilahu lan menggauli sapa guru ing murid bima kelawan perkara yu'amilu kang nyerawungi sapa guru azza auladihi ing luwih mulya-mulyane pira-pira putrane guru minal khunuwi saking welas asih wa syafaati alaihi tegese welas ing atase murid, wal ihsani lan berbuat baik ilaihi maring murid, wasodri lan nyabari ala jafahu ing atase keras kepalane murid, wa ala malan ing atase perkara waqa'a kang terjadi apa malih saking. Di sini ketika kita menjadi guru, ketika kita menemukan murid yang mungkin susah untuk diatur, kita juga harus bersabar dan terus mendoakan murid-murid kita begitu. Kemudian lanjut, minaksin saking sifat kekurangan layakadu hampir-hampir ora yahlu iku sepi al insanu sapa menungso anhu saking naksin wasu'i adabin saking eleke tata krama fi ba'dil ahyani saking sebagiane keadaan, waya besutu lan beber sapa guru udrohu ing alasane guru ya hasabil imkani kelawan milang-milang kemungkinan, wayu kifuhu lan ngandekno sapa guru ma'adzalika ing atase ing dalem sertane mengkono-mengkono madkur alama ing atase perkara saudara kang metu apa ma minhu saking murid binishin kelawan menasihati taladdufin lan lemah lembute la bita'nifin ora kelawan keras wa ta'assufin lan ora kelawan ngoyo, wayaksidu lan bertujuan sapa alim bidzalika kelawan mengkono-mengkono madkur husna tarbiyatihi ing bagusen didik murid,
wa tahsina khulqihi lan bagus-bagusi akhlake murid, wa islaha sya'nihi lan dandani tingkah lakune murid. Fa in arafa maka lamun ngerti sapa murid dalika ing mengkono-mengkono madkur lidzakaihi krana kecerdasane murid bil isyarati kelawan isyarah, fala hajata maka ora ana kebutuhan iku maujud ila sarihil ibarati maring sarihe ibarat atau redaksi. Wa in lam yafham maka lamun ora paham sapa murid dalika ing mengkono-mengkono madkur ila bi sarihiha kejaba kelawan jelasnya ibarat ata maka nekani sapa guru bihi kelawan sarih waro'a lan jaga sapa alim at-tadriji ing bertahap watalatufa lan berbuat halus terhadap santri wa yu'addibuhu lan memberikan pendidikan sapa alim bil adabi kelawan pira-pira tata krama asaniyati kang luhur wa yuharriduhu lan mendorong sapa guru hu ing murid alal akhlaki ing atase akhlak al marudiyati kang diridhoi Allah apa akhlak wa yusihi lan berwasiat sapa guru bil umuri kelawan pira-pira perkara al urfiyati kang bagus apa perkara wa alal audai lan pira-pira perkara hukum asyariyati kang bangsa syara. Mungkin yang ini saya skip saja pembahasannya karena mungkin waktunya juga terbatas. Jadi kita langsung masuk ke bab yang pasal yang keempat. Warabi'u utawi kang kaping 4 iku an yasmaha yen to memberikan kelonggaran sapa alim lahu maring murid bisuhulatil ilqai kelawan gampange nyampeake ilmu fita'limihi ing dalem mulang murid wa husnit talaffuzi lan baguse uli ngucapne fi nafhimihi ing dalem memahamkan murid la siyama ora luweh-luweh idza kana lamun ana sapa murid ahlan iku ahli lidzalika maring mengkono-mengkono madkur li husni adabihi krana baguse tata kramane murid wa jaudati talabihi lan baguse goleki murid wa hirsihi lan semangate murid ala dhabtil fawaidi ing atase merkolah pira-pira faidah wa hifdhin nawadiri lan ngapalne atau njaga pira-pira perkara sing aneh. Wala yadakhiru lan nyimpen sapa alim anhu saking murid min anwa'il ulumi saking pira-pira maceme ilmu ma yas'aluhu lan ma barang yas'aluhu kang takon sapa murid hu ing ma wa huwa hale utawi guru iku ahlun ahli lahu maring ma li anna dzalika krana setuhune mengkono-mengkono makur atau menyembunyikan ilmu tadi rubama kadang-kadang yuhisu bisa gawe gersah as-sadra ing ati. Wa yunafiru lan bisa melayokno ati wa yunafiru qalba lan bisa melayokno ati wa yurithu lan bisa mewariskan al wahsyata ing kersane ati. Wakadzalika lan iku tetep kaya mengkono-mengkono madkur la yulki aja nyampeake sapa alim ilaihi maring murid ma ing perkara lam yata'ahhal kang ora ahli lahu maring ma li anna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono madkur iku yubaridu bisa nglemahake apa dzalik zahnahu ing pikirane murid wa yufarriqu lan bisa misah-misahno apa dzalik fahimahu ing kepahamane murid wa insa'alahu lan lamun takon at-talibu sapa murid syai'an ing suci-wici mendalika saking mengkono-mengkono madkur lam yujibhu maka orang jawab sapa alim hu ing syai' wa yu'arifahu lan aweh weruh sapa guru
hu ing murid annadzalika ing sak temene mengkono-mengkono mazkur yaduruhu bisa mbahayaake apa zalik hu ing murid wala yanfa'u lan ora aweh manfaat apa zalik hu ing murid wa anna man'ahu lan memberitahu alasan untuk mencegahnya tadi iyahu ing santri minhu saking zalik isyafaqati krana welas asih alaihi ing atase murid walutfi lan tegese welas asih bihi kelawan murid la bibukhlin ora krana medhit alaihi ing atase murid summa yuragibuhu nuli mendorong sapa alim hu ing murid inda dalika ing dalem nalikane mengkon-mengkon mazkur fil ijtihadi kelawan ijtihad wa tahsili lan ngasilake ilmu liyata ahal supaya dadi ahli sapa santri lidzalika kelawan mengkono-mengkono mazkur maring lidzalika maring mengkono-mengkono mazkur wa ghairihi lan sakliyane dzalik waqad qala lan teman-teman dawuh sapa al Imamul Bukhari Imam Bukhari fi tafsirir Rabbani dalam menafsirkan lafaz Rabbani annahu ing sak temene makna Rabbani itu apa iku alladzi wong yurabbi kang didik sapa alladzi baliknya ke alladzi annasa ing menungso atau ke orang lain bisigori ilmi saking cilike ilmu qabla kibarihi ing dalem sadurunge gedene ilmu. Jadi di sini ada definisi Rabbani menurut Imam Bukhari. Nah, pengertian dari bab yang pasal yang keempat ini ada saya ambil yang paling bawah aja mungkin, yaitu pengertiannya lafaz Rabbani menurut tafsirnya Imam Bukhari itu adalah orang yang mendidik manusia dengan ilmu yang kecil, maksudnya ilmunya tuh sederhana sebelum ilmu yang besar atau kompleks. Jadi mungkin bisa dibilang kalau di zaman sekarang tuh guru-guru yang mengajar murid membaca entah itu abjad yang A, B, C, D, E ataupun abjad huruf hijaiyah itu kan terdengar sepele, tapi dampak dari pembelajarannya itu terus digunakan sampai dia dewasa gitu. Kemudian kita masuk pada pasal kelima. Wal khamisu utawi kang kaping 5 iku an yahrusa yen to nemen-nemene semangat sapa alim ala ta'limihi ing atase ngulang santri wa tafhimihi lan awih paham maring santri ibadli juhdihi kelawan nyerahake segala kemampuan wa taqribil makna lan gampangake makna min wairi iktsarin saking ora ngakeh-ngakehake omongan la tahtamiluhu kang ora sisa atau kang ora nanggung hu ing iktsar apa dunubuhu atine murid au bastin utawa kelawan jembare la yabituhu kang ora bisa melageri hunya ini jadi maf'ul hifdzuhu apalane murid wa yuwaddihu lan jelasno sapa guru limutawakkifu dhihni maring wong sing berhenti hatinya ala ibarata ing redaksi fihi ing dalem maknane wa yahtasibu lan ikhlas sapa guru i'adata syahri ing baleni jelasake lahu maring murid wa tikrarahu lan ing bulan baleni apa kekurangan wa yabda'ahu lan ngawihi sapa guru lan ngawiti wa yabda'uhu lan ngawiti sapa guru pitaswiril masail kelawan gambarake permasalahan
wa yuwaddihuha lan jelasake sapa alim bil amthilati kelawan contoh wa dzikrid dalail lan kelawan nyebutno pira-pira dalil. Jadi di pasal kelima ini pengertiannya yaitu guru hendaknya bersemangat atau antusias untuk mengajari dan memberi pemahaman kepada pelajar dengan mengerahkan segenap daya upaya, menyederhanakan uraian, tidak terlalu banyak menjelaskan materi pelajaran yang membuat otak pelajar tidak mampu menerimanya, dan tidak terlalu lebar uraiannya sehingga tidak dapat dihafal oleh pelajar. Jadi guru itu pandai-pandainya untuk memakai istilah-istilah yang mungkin lebih sederhana, kemudian tidak berbelit-belit dalam menjelaskan. Begitu. Kemudian wa yaktasiru lan ngarep ringkes sapa guru ala taswiril mas'alati ing atase gambarno permasalahan wa tamthiliha lan buat perumpamaan liman maring wong lam yata'ahhal kang ora ahli sapa man lifahmi ma'khudhiha maring memahami taswir atau tempat pengambilan masalah wa daliliha lan dalile masalah wa yadhkira lan nyebut sapa alim wayat pura al adillata ing pira-pira dalil walima khadha lan referensi atau sumbernya dalil li muhtamiliha maring wong sing iso nanggung adillah wal makhadha tadi. Wa yubayyin lan jelasno sapa guru lahu maring murid ma'aniya asrori hikamiha ing pira-pira maknane pira-pira rahasiane pira-pira masalah wa ilaliha lan pira-pira ilate masalah wa malan perkara ya ta'ala kang berkaitan apa ma bitilkal masalati kelawan mengkono-mengkono masalah min far'in saking cabang wa aslin lan sumber wa min wahim lan saking kesalahan fiha ing dalam masalah fi hukmin ing dalam hukum wa tahrijin lan ngetokno masalah wa naqlin lan penukilan bi ibaratin kelawan redaksi hasanatin bi ibaratin kelawan redaksi hasanatin kang bagus hasanatil adai kang bagus bi'idatin turkang ba'idatin turkang ado tanqisi ahadin saking mengurangi derajat seseorang minal ulama saking pira-pira ulama wa yaqsidulan bertujuan sapa alim bibayana dzalika kelawan bayane atau penjelasannya mengkono-mengkono alwahi kesalahan an-nasihata ing maringi nasihat wa ta'rifan nukulilan ngruhake pira-pira dalil nakli as-sahihati kang sahih. Wa yadhkuru lan nyebut sapa alim ma ing perkara yusyabihu kang nyerupani apa ma tilkal mas'alati ing mengkono-mengkono masalah wayal tabisu lan perkara sing rancu atau perkara yang tidak jelas biha kelawan masalah wa malan perkara yufariku kang bedani apa maha ing masalah wa malan perkara yukoribu kang marki atau yang dekat ha ing masalah wa yubayyinu lan jelasake sapa alim ma'khudal hukmaini ing tempat pengambilane hukum loro wa farqolan wal farqolan bedakno bainal mas'alataini ing dalam antarane masalah loro. Wala yamtani ulan ojo nolak sapa alim min dzikri lafdzatin saking nyebut lafat yustahba kang dianggap isin min dzikriha saking nyebut lafat adatan ing dalam kebiasaan inihtaija lan lamun dibutuhkan ilaiha maring nyebut lafat walam yatim malan ora bisa sempurna atau dihu apa atau dihu penjelasan keterangan illa bidzikriha kejaba nyebut lafat fa in kanat moko lamun ana apa al kinayatu kinayah tufidu kang apa tufidu iso awe faidah apa kinayah maknaha ing maknane lafat
wa tuhasilu lan bisa ngasilake apa kinayah muktadhaha ing tujuane masalah tahsilan kelawan bisa ngasilaken temenan bayinan kang nyoto lam yusarrih maka ora usah jelasne sapa alim bidzikriha kelawan nyebut lafaz bal yaktafi bali ngalap sukun sapa guru bil kinayati kelawan aweh kinayah bil kinayati kelawan kinayah anha saking lafaz. Jadi ketika ada pembahasan memakai suatu lafaz yang mungkin terdengar tabu gitu atau kita malu untuk mengucapkannya, kita bisa tetap mengucapkannya kecuali kalau misalnya ada pengecualian yang membuat kita tidak bisa mengucapkannya secara langsung, maka kita bisa menggunakan bahasa-bahasa kinayah atau kiasan begitu. Wakadali kalian ikut tetap koyok mengkono-mengkono matkur idza kana lamun ono fil majlisi ing dalem ikut tetep ing dalem majelis man wong layali kukang ora patut zikruha apa zikruha nyebut lafat bihut urihi kelawan ngarepe man lihayain krono arah isin. Jadi seperti yang sudah saya jelaskan tadi ya, ini wal hifain utawa krono samar fayakni moko gawe kinayah sapa alim antil kalafdoti saking mengkono-mengkono lafat biwairiha kelawan saliyane lafat walihadihil ma'ani lan krono ikilah piro-piro makna wahtilafil hali lan bedone piro-piro keadaan waroda teko fil hadithi ing dalam hadis at-tasriha apa penjelasan tarotan ing dalam suatu saat wal kinayatu lan kinayah al ukhra ing dalam kesempatan lain. Wa idza faragha lan nalikalane wis rampung sapa asyaikhu guru min syarhi darsin saking nerangake pelajaran fala baksa moko ora dadi masalah bitarhil mas'alin kelawan mengajuake pertanyaan tata'alluqu kang berkaitan apa masail bihi kelawan murid atau kelawan santri ala thalabati ing atase murid yang tahinu hale nguji guru biha kelawan pertanyaan fahmahum ing tingkat kepahamane murid wa dhabtahum lan apalane murid lima maring barang syaraha kang wis njelasake sapa alim ing malahum maring murid faman moko utawi sapane wong dhahara kang tampak lahu maring man apa istihkamu fahmihim kuwate kepahamane santri bitikroril isobati kelawan bolak-balike fil jawabi ing dalam jawab syakara maka bersyukur sapa alim hu ing man atau ke murid tadi. Jadi ketika kita menjelaskan dan kita memberikan beberapa pertanyaan dan ada murid yang aktif untuk menjawab pertanyaan kita, itu bisa menjadi suatu indikator bahwa dia itu paham terhadap apa yang kita jelaskan dan kita harus bersyukur atas pahamnya murid terhadap apa yang kita ajarkan begitu. Wa man lan utawi sapane wong iku lam yafham durung paham sapa murid hu ing pelajaran yang kita ajarkan taat talatofa moko berbuat halus sapa alim fi i'adatihi ing dalam balani pelajaran lahu maring murid wal maksudulan utawi tujuan fitarhil masaili kelawan memberikan pertanyaan anna thaliba iku tetep iku sak temene murid rubama kadang-kadang istahya isin sapa murid min qaulihi saking ucapane murid lam afham ora paham imma arikalane ono lirofi kulfatil i'adati krono arahe ngilangi kangelane bulan baleni ala syarhi ing atase guru aulidhiqil waqti utawa krono entek-entek wektu aulihayain utawa krono isin minal hadirina saking para kang hadir auli Allah tata akhor supaya ora telat apa qiraatuhum
murid liya apa bacaane murid liya bisa babihi krana sebab dirinya. Walidzalika lan ikut tetep krana mengkono mazkur kila dan ucapake la yang bagi maka ora patut syekh kedua guru an yakula yen to ngucap sapa syekh li talibi maring murid hal fahimta apakah kalian paham gitu ya maksudnya artinya illa kejaba idza amina nalikane aman min qaulihi saking qaule guru na'am iya qabla an yafhama ing dalam sadurunge pahame murid. Jadi di sini terkadang kita menemukan murid yang sebenarnya dia tidak paham tapi dia tidak berani untuk bilang bahwa dia belum paham karena mungkin dia takut gurunya itu mengulang-ulang lagi apa yang sudah diajarkan atau takut temannya semuanya paham tapi dia belum paham sendiri jadi dia merasa malu kayak gitu. Kita biasa mungkin bisa bertemu dengan murid yang seperti itu gitu. Kemudian dari mana itu? Kita lanjut saja. Wayang bagi lan saibjol ya syekh maring syekh an yakmuro apa yen pemerintah sapa guru at-talabata ing murid bil muwaqafati kelawan nyocoki fitarsi ing dalam pelajaran kama kaya keterangan saya tikang bakal teko insyaallah taala wa bi i'adati syarhi lan kelawan baleni keterangan ba'da faraghihi dalam sakwise rampunge nerangake fima ing dalam perkara bainahum ing dalam antarane pira-pira murid liyasbuta supaya tetep apa penjelasan fi idzahanihim ing dalam atine murid wayar sukha lan supaya merasuk apa penjelasan fi afhamihim ing dalam nyapa. Baik, mohon maaf karena tadi sempat terpotong videonya. Mungkin kita lanjut saja di pasal ke-6. Di sini mungkin saya akan langsung membacakan Arab dan artinya terjemahnya saja mungkin karena kalau dengan makna Jawa mungkin akan terlalu lama dan sedangkan waktunya ada batasnya gitu. Oke, langsung saja di bab pasal ke-6 wasadisu an yatluba minat tolabati fi ba'dil awqati i'adatal mahfudati watamtahina dhabtahum lima qaddama lahum minal qawaidi al-mubhanati wal masailil gharibati watahtabirohum bimas aliha tanbani ala asli qarrarahu au dalilin dzakarahu faman ra'ahu musiban fil jawabi walam yakhaf alaihi mafsadata al-ijabi syakarahu wa athna alaihi baina ashabihi liyab'athahu wa iyahum alal ijtihadi fi talabil azdiyadi wa man ra'ahu muqassiran wa lam yakhaf nufurahu annafahu ala kusurihi wa harradahu ala uluwil himmati wa nailil manzilati fi talabil ilmi la siyaman in kana mimman yaziduhu at-ta'nifu nasyatan wa syurku in bisatan wa yu'idu ma yaqtadi al-halu i'adatuhu liyafhamahu at-talib. Jadi di sini terjemahnya
Yang keenam yaitu meminta terhadap santri untuk senantiasa mengulangi hafalannya dan menguji hafalannya yang telah lalu, seperti kaidah-kaidah yang dianggap sulit dan masalah-masalah yang kontemporer. Tidak lupa hendaknya sang guru senantiasa memberikan informasi yang terkait dengan pokok-pokok pembahasan atau dalil-dalil yang telah dipelajari. Apabila di antara mereka memberikan jawaban benar dan tidak takut atau grogi, maka berterima kasihlah dan pujilah di hadapan kawan-kawannya agar mereka tergugah semangatnya untuk mencari tambahan. Jadi di sini dijelaskan pentingnya apresiasi terhadap murid yang berani untuk menyampaikan pendapatnya, begitu. Begitu pula jika mereka beraspirasi dan tidak takut untuk unjuk gigi dengan kemampuan yang minim itu, maka berilah semangat dengan memberikan iming-iming atau kedudukan yang atau pujian yang bisa kita berikan kepada murid kita. Apabila teguran itu bisa membuatnya semangat dan akhirnya dia bisa berterima kasih, atau kita bisa mengucapkan terima kasih, kemudian kita bisa memujinya dengan pujian-pujian yang baik, kita bisa mendoakan yang baik supaya dia dan teman-teman yang lain juga termotivasi untuk menjadi murid yang aktif gitu. Kemudian kita masuk ke pasal ke-7. Wasabi'u annahu idza salaka at-talibu fit tahsili fawqa ma yaqtadihi haluhu aw ma yahtamiluhu taqatuhu wa khafa syekh bajarahu awsahu birrifqi binafsihi wa dzakarahu biqaulihi sallallahu alaihi wasallam innal munbitala ardhan qata'a wala dhahran abqa wa tahmiluhu 'alal anati wal iktisadi fil ijtihadi wa idza dhahara minhu naw'u samati audo jeru au mabadi dzalika amarahu birrahati la tahfi fil ishtighali wala yushiru ala talabi bita'allumi ma la yahtamiluhu fahmuhu au sinnuhu wala bikitabati mayan faridi hinahu an fahmihi wa inistasyarahu man la ya'rifu halahu fil fahmi wal hifdi fi qiraati fanni aw kitabun lam yasharu alaihi bi syai'in hatta yujarriba dhihnahu wa ya'lamu haluhu fa in lam yahtamil al halu at-ta'khira asyara alaihi bi kitabin sahlin minal fanni al matlubi fa in ra'a dhihnahu qabilan aw fahmahu jayidan naqalahu ila kitabin yaliku bidhihnihi wal atqafahu wa dzalika li anna naqla talibi ila ma yadullu naqluhu ilaihi ala jaudati dhihnihi yazidu in bisatahu wa ila ma yadullu ala kusurihi yuqallilu nasyatuhu wala yumakkinu at-taliba min al-istighali fi fanaini au aktsara idza lam yaqbihtuha bal yuqaddimu al-ahamma falahamma fa idza alima aw ghalaba ala dhannihi annahu la yuflihu fil fanni asyara alaihi bi tarkibihi wal intiqali ila ghairihi mimma yurja fihi falahuhu. Nah, di sini pasal ke-7 ini pengertiannya atau terjemahnya, apabila seorang murid melakukan sesuatu yang belum waktunya dan mengkhawatirkan, maka dinasihati dengan lemah lembut dan ingat dengan hadis Nabi, sesungguhnya bagi tanaman itu ialah tak mengenal bumi yang gersang dan tidak ada permukaan yang tetap. Selanjutnya, guru berpesan agar tetap sabar dan semangat. Apabila terkait indikasi yang membosankan atau indikasi lain, maka perintahkanlah untuk istirahat dan mengurangi aktivitas. Jangan sekali-kali mengomando murid untuk mempelajari sesuatu yang dia belum cukup kepandaiannya, atau memberikan rekomendasi tulisan yang mengacaukan pikirannya. Jika ada seseorang yang mengajak bermusyawarah kepadanya, baik dari segi kefahaman ataupun yang lainnya, maka jangan berkomentar sesuatu sehingga dia mencobanya dan mengetahui sendiri apabila dia tidak mampu pada akhirnya. Kemudian apabila dia sudah mampu memahami satu kitab dengan baik, maka pindahkanlah ke kitab lain yang sesuai dengan kemampuannya.
Kalau misalnya belum, ya jangan dinaikkan dulu kelasnya, jangan ganti kitab dulu sampai ia akhirnya paham. Begitu. Kemudian kita masuk ke pasal ke-8. Wathaminu alla yudhhiru li talabati tafdila ba'dihim ala ba'din indahu fi mawaddatin wa'tina'i ma'a tasawihim fi sifati min sinnin aw fadilatin aw tahsilin aw diyanatin fa inna dhalika mimma yuwahissu sadra wa yunaffiru qalba wa in kana ba'duhum aktsara tahsilan wa ashadda ijtihadan wa ahsana adaban fa adhara ikramahu wa tafdilahu wa bayyana an ziyadata ikramihi litilkal asabi fala ba'sa bidzalika li'annahu yunshitu wa yuba'isu ala ittisafi bitilka sifati wa kadzalika la yuqaddimu ahadan fi naubati ghairihi aw yuakhiruhu an naubatihi ala idza ra'a fi dzalika maslahatan tazidu ala mura'ati mashalati nawabati fa in samaha ba'duhum li ghairi fi naubatihi fala ba'sa wa tasi'u an yatawaddada li hadirihim wa yadhkura ghaibahum bi khairin wa husnin sana'i wa an ya'lama sama'ahum wa an sabahum wa mawatinahum wa usuluhum wa yukthiru lahum du'a bis salahi wa an yuraqibu ahwala talabi fi adabihim wa tahdhibihim wa akhlaqihim batinan wa zahiran faman dhahara minhu min dhalika ma la yaliqu min irtikabi muharramin aw makruhin aw ma yuaddi ila fasadi halin aw tarkish tiwalin aw isaati adabi fi haqqi syaihi aw ghairihi aw aktsarati kalamin li ghairi faidatin aw mu'asaratin man la yaliku usratuhu aw ghairu dzalika arada asy-syaikhu bin nahyi an dzalika bi khusuri man sadara minhu dzalika wa mu'aridan bihi la mu'ayyinan lahu fa illam yantahi bihi nahahu an dzalika sirra aw yaktafi bil isyarati ma'a man yaktafi biha fa illam yantahi nahahu an dzalika jahran aw yughalidhul qawla alaihi in fashahu liyan rajri huwa an ghairihi wa ta'addaba bihi kullu sami' fa in yantahi bihi fala ba'sa bi turudihi wal a'aradi anhu ila an yanzajira wa yarji'a walasiman idza khafa ala ba'di rufaqaihi wa ashabihi min at-talabati muwafaqatahu. Jadi pasal yang ke-9 ini menjelaskan bahwa hendaknya kita berlemah lembut kepada para santri, dan misalnya ada santri kita yang tidak hadir dalam kelas kita bisa menanyakan dia kemana kepada temannya, alasannya dia masuk itu kenapa. Kalau misalnya tidak ada kabar sama sekali, bahkan kita juga dianjurkan untuk mengunjungi rumahnya, misalnya dia sakit gitu. Kalau misalnya dia sakit, kita bisa mengunjungi rumahnya. Kemudian kita juga bisa sambil bersilaturahmi kepada orang tua atau wali murid siswa yang kita ajar itu. Kemudian yang ke-10, wal ashiru an yata'ahada asy-syaikhu aidan ma yu'amilu bihi ba'duhum ba'dan min ifsya'is salami wa husnit takhatubi fil kalami
wattahabubi watta'awuni 'alal birri wattaqwa wa 'ala ma hum bisaddihi wa bil jumlati fakuma yata'allimuhum masalihah dinahum limu'amalatillahi subhanallahi ta'ala wa yu'allimuhum masalihah dunyahum wa limu'amalatin nasi litakmula lahum fadilatal halataini. Untuk terjemah dari pasal yang ke-10 ini, yaitu seorang guru harus juga membiasakan mengucapkan salam, berbicara yang baik dengan kasih sayang, tolong menolong, berbakti dan bertakwa. Semua itu sebagaimana peran agama terhadap Allah dan peran dunia terhadap hubungan manusia untuk menyempurnakan kedua kehidupan itu. Jadi untuk dunia dan juga untuk akhirat, begitu maksudnya. Terus yang ke-11, wal hadi asyara an yas'al alimu fi masalihi talabati wa jami'a qulubihim wa musa'adatihim bima taisaru alaihi min jahin wa malin 'inda qudratihi ala dzalika wa 'adami daruratihi fa inna Allaha fi 'auni al-'abdi ma dama al-'abdi fi 'auni akhihi wa man kana fi hajatihi akhihi kana Allahu fi hajatihi wa man yassara 'ala mu'assari yassarallahu ta'ala 'alaihi hisabahu yaumal qiyamah wala siyaman idza kana dzalika i'anatan 'ala talabil ilmi. Untuk pengertian atau terjemah dari pasal yang ke-11 ini adalah seorang guru itu berusaha untuk senantiasa memperbaiki murid-muridnya dengan perhatiannya, membantunya dengan sekuat tenaga, kemudian juga bisa bahkan juga dengan harta, begitu. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti akan menolong hambanya selama hamba itu mau menolong saudaranya yang lain. Barang siapa memenuhi kebutuhan saudaranya, maka Allah juga akan memenuhi semua kebutuhannya. Barang siapa membantu orang miskin, maka Allah akan memudahkan hisab atau hitungannya kelak nanti di hari kiamat. Apalagi menolong orang yang menuntut ilmu, seperti itu. Kemudian pasal yang ke-12, Fathani asyara idza ghaba ba'du talabati aw mulazimi al-halaqati zaidan 'anil 'adati sa'ala anhu wa an ahwalihi wa amana yata'allaqu bihi fa in lam yukhbar anhu bi syai'in arsala ilaihi aw qasada manzilahu bin nafsihi wa huwa afdalu wa in kana maridan a'adahu wa in kana fi ghammin khafadu alaihi wa in kana musafirun yatafaqahu ahluhu wa man yata'allaqu bihi wa yas'alu anhum wa yata'arruduhu li hayaijihim wa yasilahum bima amkana walau biddu'a wa'lam anna talibas salihah a'wadu 'alal 'alami li khairiyid dunya wal akhirah min aghnan nasi wa aqrabi ahlihi ilaihi. Walidzalika kana ulama'us salafin nasihun lillahi wa dinihi yulquna syabaka al-ijtihadi li saydi talibi yantafi'un nasi bihi fi hayatihim wa man ba'dahum fi hayatihim wa man ba'dahum. Kemudian walau lam yakun lil alami illa talibun wahidun yantafi'un nasi bi ilmihi wa amalihi wa zuhdihi wa irsyadihi lakafa dzalika talibu 'inda Allah ta'ala fa innahu la yantaqilu syai'un min ilmin ahadin ila ahadin yantafi'u bihi illa kana lahu nasibun minal ajri kama jaa fil haditsis sahih anin nabi sallallahu alaihi wasallam idza mata abdu in qata'a amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyatin idza matal abdu shadaqatin jariyatin aw ilmu yantafi'u bihi aw waladin salihin bid'u lahu wa hadhil ma'ani ats-thalathati mawjudatun fi mu'allimil ilmi amma
Amma sadaqatu fa iqra'ihu ilma wa ifadatu iyahu ala tara qaulahu sallallahu alaihi wasallam fil musalli wahdahu man yatasaddaqu ala hadza bis salati ma'ahu liyahsula lahu fadilatul jama'ati wa muallimil ilmu yahsilu li talibi fadilatal ilmi allati hiya afdalu minas salati fi jama'ati wa yanalu bihi syarafat dunya wal akhirah. Wa ammal ilmu al mutafa'u bihi fa dhahirun li anna al muallima kana sababan al isalu dzalika ilmu illa kulli man yantafi'a bihi wa amma du'a us-salihu fal mu'tadu lil mustaqirun ala sunnati ahli ilmi wal hadithi qatibatan minad dunya lima syaihihim. Nah, untuk pasal yang ke-12 ini, inti dari penjelasan pasal yang ke-12 mungkin akan saya ambil intinya saja supaya lebih singkat, yaitu ketika kita mengajar murid, maka kita juga akan mendapatkan pahala, salah satu dari 3 pahala jariyah, yaitu ilmu yang bermanfaat. Dan bisa jadi pun murid kita itu juga bisa jadi mendoakan kita, maka itu juga jadi salah satu transferan pahala kita ketika kita sudah meninggal gitu. Karena sesuai dengan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, apabila anak Adam meninggal, maka terputuslah amalnya kecuali 3 perkara, yaitu sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, dan juga anak soleh yang selalu mendoakan orang tuanya. Ketiga poin di atas, ternyata ada 3 poin yang bisa didapatkan oleh seorang guru ketika kita itu mengajar gitu. Kemudian mungkin kita langsung saja ke pasal yang ke-13. Fatsalisa asyara an yatawadi'a ma'at talibi wa kulli mustarishidin sa'ili idza qama biha yajibu alaihi min huquqillahi ta'ala wa huquqihi wa tahfidhu lahu janahahu wa yalinu lahu janibahu. Qala Allah ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wahfad janahaka liman taba'aka minal mu'minin. Wasahha an Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Allah auha ila an yatawadhu wa ma tawadhu ahadin illa rafa'ahu Allah. Nah, untuk pasal yang ke-13 ini terjemahnya, guru hendaknya bersikap tawadhu atau rendah hati kepada pelajar dan setiap orang yang meminta bimbingan atau bertanya kepadanya, dengan catatan dia itu melaksanakan kewajiban-kewajibannya yang berkaitan dengan hak-hak Allah maupun hak-hak guru. Hendaknya guru bersikap rendah hati dan bertutur kata halus kepada pelajar. Allah berfirman kepada Nabi Muhammad, wahfad janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, yang artinya, dan rendahkanlah dirimu terhadap orang-orang yang mengikutimu, yaitu orang-orang yang beriman. Nah, ini ada di Quran surah Asy-Syu'ara ayat 215. Kemudian ada juga hadis sahih yang diriwayatkan oleh Nabi yang artinya, sesungguhnya Allah memberi wahyu kepadaku, hendaklah kalian semua bersikap rendah hati, dan tidak ada seorang pun yang bersikap rendah hati kecuali Allah akan mengangkatkan derajatnya. Kemudian pasal yang terakhir yaitu pasal yang ke-14. Warabi'u asyara an yukhatiba kullan minat talabati la siyaman al-fadili bima fihi ta'zimuhu wa tawqiruhu wa yunadihi bi ahabbil asma'i ilaihi wa an yurahiba bit talabati idza qiyahum wa inda iqbalihim alaihi wa yukrimahum idza jalasu ilaihi wa yu'nisahum bisu'alihi an ihwalihim wa ihwali man yata'allaqu bihim ba'da raddi silahihi wa yuqalibuhum bi talaqihil wajhi wa dhuhuril bashari wa husni mawaddati wa idhari syafaqati wa yazidu fi dhalika liman yurja falahuhu wa yadhharu salahuhu wa bil jumlati fahum wasiyatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
fima rawahu Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam qala innan nasa lakum tabi'un wa inna rijalan ya'tunakum min aqtaril ardi yatafaqqahuna fid din fa idza ataukum fastausu bihim khaira. Nah, untuk terjemah dari pasal yang terakhir, yaitu pasal yang ke-14 ini, bertutur kata kepada setiap muridnya, apalagi kepada murid senior, dan memanggil namanya dengan nama yang baik, serta mengucapkan salam dan saran apabila bertemu dengannya, menemuinya dengan muka berseri-seri, bahagia, ramah, dan penuh kasih sayang, dan melebihkan hal itu terhadap murid yang diharapkan kebahagiaannya. Itu semua dipahami dari wasiat Rasulullah SAW yang bersabda bahwa manusia mengikuti engkau sekalian dan banyak orang mendatangiku dari semua penjuru untuk mempelajari agama kita. Mereka mendatangiku, maka titiplah pesan kepada mereka untuk senantiasa berbuat baik. Baik, mungkin itu yang bisa saya sampaikan dalam video kali ini. Pasti banyak salah dan kurangnya yang saya sampaikan. Mungkin ada salah harokat, salah pembacaan hurufnya, ataupun salah pemaknaannya. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya karena kami masih orang yang awam dan masih perlu banyak belajar, dan juga mungkin jika ada kritik dan saran dipersilahkan. Mungkin itu saja. Wallahu a'lam bishawab. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.